Yesu nashimwe. Hama nanjye nagira nshimire Imana, mpagaze ngaha nshima. Nari maze iminsi ntonda muri runo rushengero, iminsi itari mike, hama nkiyumvira ngo mpaguruke nshime, nkavuga ati reka ndindire, nzoshima hageze. Ariko umutima uno munsi biranse ko noguma nicaye. Reka nshime ko nkiriho, ko Imana ikimpije ubuzima. Yesu nahabwa icubahiro. Hanyuma jewe ikigeragezo nabayemwo nico gutwara imbanyi zivayo. Hanyuma maze kuza gusengera ngaha, imbanyi ya mbere yemwo mu kwezi kw'icumi, iya kabiri iravamwo mu kwezi kw'12 ku mwaka uheze. Hama inje gusengera ngaha, niho uyu nyakubahwa Imana yamuha message mu kwezi kwa mbere, imubwira ati, yamuhaye message ijanye n'umunywa w'amazi. Hanyuma yongera amusigurira uwo munywa w'amazi ico usigura, aradusigurira ngaha. Sinzi abo baba bari ngaha ko bavyibuka. Hanyuma ko inyuma yaho yaciye atubwira ati umwe wese aze kwandika umutwaro umwe wonyene, aze kuwusengera saa 9 y'ijoro, awufukameko, twawuzana bukeye ari dimanche. Hama ivyo narabikoze, ndavyandika, ndabwira Imana ati Mana, niwabinkorera nzohagarara imbere y'ishengero rya Repentance senga Imana. Rero bivanye n'insiguro yasiguye y'uwo munywa w'amazi, yaravuze ati Imana ihagaritse ibitero bitandukanye ku bugingo bw'umuntu wese vyahora bimushikira. Ndavuga ati Mana, jewe kubera imbanyi ndayitwaye naca ngwara diyare, namwe murumva diyare yuko imbanyi itogumayo, imiti bikanka, indwi yose igahera, nkasenga Imana nkabona biraheze, n'iya kabiri bikagenda uko nyene. Rero narasenze muri iryo joro, hari tariki 12 z'ukwezi kwa mbere kugera uyu munsi. Rero ndashimiye Imana ko yampezagiye. Burya ukundi kwezi gukurikira naciye mbona ata kibazo kibaye, ibyo nahora mbona ntibibaye. Ndakengurukiye Imana. Rero murambona uko ndi, ko yabinkoreye. Nokengurutse kumbure mfise ikibondo mu minwe, ariko ndashimiye Imana yo ngaha, kandi ndizeye ko izobitunganya.